Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra dos di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra dos di ougùstùs. E título ta Atraves di Laman Kòrá. Nos tin ku lesa pa e studio di e siman aki, Éksodo 12, 31 te ku 36, Hakobo 2, 17 te ku 20, Éksodo 13, 14 te ku 31, Hebreo 11, 22 i Éksodo 15, 1 te ku 22 i Revelashon 15, 2 te ku 4. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe ya ku nos ta un bon direkshon na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. Manera ta kustumber e promé lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès tambe e teksto di memoria. E biaha ki el a wòrdu saká for Éksodo 14, 13 i 14. E ta bisa, Pero Moises a kontestá nan, No tene miedu, wanta duru, paga tinu na loke Señor ta bai hasi awor pa salba boso, pasobra boso no ta weta e egipsionan ku boso weta awe nunka mas. Señor ta bringa pa boso, boso no tin mester di hasi nada. Esei ta e liña kòrá di e siman aki, Éksodo 14, 13 i 14. E Éksodo ta e eksperensia mas dramátiko i glorioso di e pueblo di Dios den Tèstamènt Bieu. E suseso aki ta e modelo divino di kon Dios a derotá e enemigunan di e hebreonan i a trese e israelitanan viktoriosamente na e Tera Primintí. Ademas, e ta un símbolo di salbashon i redenshon den Kristu. For di un punto di bista humano, e yunan di Israel tabata den un situashon desesperante, inkluso imposibel, un situashon ku riba i di nan mes nan lo no por a salba di dje. Sí, nan mester a haña liberashon, lo mester tabata pa medio di un akto divino. Meskos ta sosodé ku nos i piká. Riba i di nos mes nos ta den un situashon desesperante, nos mester di algu, inkluso mas dramátiko ku e Éksodo, i nos a hañ'é, e krus di Kristu i loke Kristu a hasi einan pa nos tur. E susesonan Di Israel su salida for di e tera di Gosen, menshoná den Éksodo 12, te na e kantika di Moises kantá alegremente den Éksodo 15, ta impreshonante i inkreibel. Dios su señal maravia i obranan milagroso di redenshon ta na nan klimaks, pero ni esakinan no tabata ta di kompará ku loke Kristu a hasi pa nos na krus. E drama di e Éksodo tabata djis un prefigurashon di esaki. Amèn, amèn, ruman, esaki ta e lès di djasabra 2 di ougùstùs atraves di Laman Kòrá. El a pone e base pa nos studia e siman aki. Amo kaba hasi mi parti, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin algu ta stroba bo ku no por sali semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos sigui mesun jeitu di tur dia i keda di tune, pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada menos awor despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.